Nofio yn y Gwyllt. Tish Slack sy'n trafod ei phrofiadau a'i hanes hi yn nofwraig a siaradwraig newydd y Gymraeg gyda Catrin Stevens. Yn ystod mis Mai 2023, bydd Tish Slack o Gangen Gorseinon yn nofio yn y môr neu mewn llyn bob dydd i godi arian i ganolfan Magis Abertawe. Bu Magis yn wych wrtho i pan fues i'n dioddef o gancer y fron, ac ro'n i eisiau dangos fy ngwerthfawrogiad, meddai. Roedd yn brofiad heriol, ond ro'n i'n benderfynol. Ro'n i ar gŵr Richard yn teithio i'r Alban ar wyliau yn ystod mis Mai, ond roedd yn rhaid chwilio am rywle i nofio bob dydd. Dyna sut bues i'n nofio yn Ullswater, yn ardal y llynnoedd. Roedd yn oer dros ben. Ar ei phen ei hun y mae Tish yn nofio fel arfer, ond mae Richard yn gefnogol dros ben ac yn un o'r bobl orau yn y byd am ddal tywel. Pan dwi'n mynd mewn i'r dŵr i ddechrau, dwi'n holi fy hunan, pam yn y byd dwi'n neud hyn? Dwi'n cerdded allan i'r môr mawr yn araf am ryw 10 munud cyn plymio lawr o dan y dŵr. Dwi wrth fy modd dan y dŵr. Y dwylo sy'n oeri weithaf, felly dwi'n gwisgo menig a sgidiau bach i osgoi brifo ar gerrig neu sefyll ar slyfren fôr. Ar ôl dod allan o'r dŵr, dwi'n teimlo rhyw buzz rhyfeddol yn feddyliol ac yn gorfforol. Ond mae'n bwysig iawn sychu a gwisgo'n gyflym. Dillad isaf glân sydd orau, siwmper wlân, clogin cynnes fel dwfe ac yna yfed paned o siocled poeth. Does ryfedd fod Tish mor hoff o nofio. Does dim cof ganddi o ddysgu nofio. Byddai thad yn mynd â hi bwll nofio ar lawr isaf ysbyty brenhinol Wolverhampton yn rheolaidd, neu allan i neidio drwy readrau yn y wlad. Yno, ymhell o'r môr, y cafodd ei magu, ond roedd ei mam yn wreiddiol o ardal Abertawe. Dwi'n credu mod i wedi clywed yr iaith pan o'n i'n fach iawn, bod dim Cymraeg yn y tŷ. Dwi'n dal i gofio'r pennill, ceiniog a cheiniog a hanner 2 geiniog a grot a 5 ceiniog i'w sollt. A bydden ni'n dod i lawr i aros yn ardal gwyr at y teulu yn aml. Yn anffodus hynny, bod chwiorydd fy mam yn siarad Cymraeg yn rhugl, wnaethon nhw ddim pasio'r iaith i'r genedlaeth nesaf. Yn ysgol feddygol Llundain y cymhwysodd Tish yn feddyg a chwrdd â Richard. Phan gafodd secondiad i weithio yn Nairobi yn Kenya am 4 blynedd, eithon nhw allan yno fel teulu. Un plentyn oedd gen i'n mynd allan i Nairobi, ond pan ddychwelon ni roedd gen i 3 phlentyn bach. Bu'n gweithio mewn meddygfa fawr yno, yr unig Ewropead, a dechreuodd ymddiddori fwy mewn iechyd meddwl. Yn ôl i Nottingham y daeth y teulu, ac yno bu Tish yn gweithio maes psychotherapi ac yn psychiatrydd ymgynghorol. Bu yn y swydd yma am tua 10 mlynedd cyn ymddeol i Gymru yn 2009. Buon ni'n edrych ar lawer iawn o dai ym Mhenrhyn Gwyr cyn setlo ym Mhentref Llanrhidian, mewn tŷ adeiladwyd yn 1709, ac iddo furiau carreg trwchus a gardd fwthyn llawn blodau, llysiau a ffrwythau. Mae cymdeithas dda yn y pentre, a phan o'n i ar bwyllgor y neuadd, llwyddon ni greu gardd hyfryd i'r gymuned. Mae peth Cymraeg yn Llanrhidian, ond penderfynodd Tish ddysgu Cymraeg yn iawn, a bu wrthi'n ddigen am 6 blynedd yn dilyn pob cwrs dwys posibl, cyn pasio lefel A. Dyma pryd yr ymunodd y Merched y Wawr Abertawe a Gorseinon. Ond roedd yn rhaid i fi ddysgu Cymraeg hollol wahanol nawr. Cymraeg llafar a'r aelodau yn cymysgu'r 2 iaith. Yn dweud balanso yn lle cydbwyso, dreifo yn lle gyrru. Bellach mae hi'n aelod ffyddlon a gwerthfawr o'r grŵp cerdded camu mlaen, a'r grŵp trafod llyfrau, ac yn mwynhau'r gymdeithas ynddynt. Bod Llanrhidian ar yr arfordir, a'r draethau hyfryd Horton, Porteinon
a langland ger llaw y bydd ei nofio gan amlaf. Yn ei phrofiad hi, yr amser gorau i nofio yw tua 2 awr cyn llanw uchel, ac mae wedi sylwi bod y môr yn gallu newid o ddydd i ddydd. Mae Tish wedi bod yn nofio fel hyn ers bron i 3/4 canrif, ac mae hi'n syni at yr holl hype diweddar am nofio yn y gwyllt. Ond mae hi'n amlwg yn cael bydd ohono. Beth amdani aelodau Merched y Wawr Cymru? Ewch ati i sefydlu grŵp nofio yn y gwyllt yn eich rhanbarth chi. Byddai'n cynnig profiadau buddiol yn gorfforol ac yn feddyliol, yn ogystal â bod yn gyfle gwych i gymdeithasu'n Gymraeg, wrth gwrs.